Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ахсджиаг объекттӕм хъӕугӕ цӕстдард. Республикӕйы хицауады сӕрдар уыд кусӕг балцы. Федта объекты арӕзтад куыд цӕуы, уый. Цымӕ разыйӕ баззад ӕви нӕ? Хӕдзарон тӕрхъустӕ дарыны куыст нӕ республикӕйы парахат нӕу, уымӕ гӕсгӕ Зилгӕйы цӕрӕг бавдӕлыд ӕмӕ сарӕзта йӕхи хӕдзарад. Йӕ тӕрхъустӕ сты уындджын, егъау ӕмӕ цардхуыз. Ӕфсӕддон басгӕрсты 100 азы юбилей сбӕрӕг кодтой дунейы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтӕм хизгӕйӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй Мӕскуыйӕ, Сочийӕ ӕмӕ Краснодарӕй альпинисттӕ Уӕлахизы тырыса ныффидар кодтой дунейы бӕрзӕндтыл. Цӕгат Ирыстоны зынгсирвӕзтыты фӕзуат ӕртӕ гектарӕй фӕфылдӕр. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Битарты Вячеслав. Зӕрдӕхсаинагдӕр уавӕр сӕвзӕры Мӕздӕджы районы Кировы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзт хъусынгӕнӕн районы хуыссынгӕнӕн районты хицауад нӕ аразы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй арӕхдӕр арт бахъыгдары административон зӕххытӕ. Барӕй знаггад чи хӕссы ӕмӕ быдыртыл арт чи бандзары, уыдоны хъӕуы карздӕр ӕфхӕрын, загъта Битарты Вячеслав. Уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыцы хицауады та сӕ бынатӕй исын, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Такая ситуация в прошлом году была в Феогдоне, в Яравском районе было в прошлом году тоже, и в других районах. Глава поселения должен следить за то, что ему уверенно его избирателями. И нести ответственность за эти площади. И когда задымление появляется, надо сразу принимать меры, быстро затушили и все. Поэтому я считаю, что, Виктор Батревич, это тоже одна из причин отстранения главы поселения с его должности. Но вся земля, которая в наших границах находится, как, куда бы ни относилась, федеральная или к другой, несем ответственность мы с вами. Ӕмбырды ӕрдзырдтой 2019 азы фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн программӕйыл дӕр. Фӕндӕгты хӕдзарады комитетӕн Битарты Вячеслав бабар кодта программӕйыл бӕстонӕй бакусын. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагиры районы санитарон уавӕры тыххӕй. Ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнады разамонӕг Зураб Майрансаев равдыста ӕнӕзакъон бырондӕттӕ кӕм фӕзындысты, ахӕм бынӕттӕ. Ныр сӕ хъӕудзӕн ссыгъдӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма абон республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд дунеон чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕрыгӕтты хсӕн Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутимӕ. Битарты Вячеслав раарфӕ кодта фӕсивӕдӕн сӕ ӕнтыстдзинӕдты фӕдыл. Сӕрдыгон Олимпаг хъӕзтыты ӕрыгӕтты хсӕн Буэнос-Айресы нӕ дзюдоисткӕ Хубулты Иринӕ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг Козырты Сергей Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн ӕрхастой сызгъӕрин майдантӕ. Сидахъаты Зауырбег та йӕхи иттӕг хорз равдыста дунеон чемпионат спортивон хъӕбысхӕстӕй Будапешты. Сси чемпион. Уӕлдай бузныг республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта тренертӕн. Фӕбӕрӕг кодта спортсменты ӕнтыстытӕ, сӕ хистӕрты сгуыхтдзинӕдтӕ дӕр кӕй сты, уый. Фембӕлды архайджытӕ Битарты Вячеславы къухтӕй райстой бузныджы гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы разамындӕн, спортмӕ сӕ цӕст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Хочу сказать огромное вам спасибо за то, что прославили опять нашу республику. И со своей стороны хочу сказать, что будем помогать то, что будет в наших силах, в силах власти, для того, чтобы совместно с тренерами, с родителями готовить поколение других тех, кто будет прославлять нашу республику. Спасибо вам еще раз. Республикӕйы бюджет, электрон тых фӕстауӕрц кӕнын, цӕрӕн бынӕтты цалцӕг ӕмӕ ма ӕндӕр фарстатыл абон дзырдтой Парламенты Советы радон ӕмбырды. Ныхас цыд федералон закъонтӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Фыццаг ахсджиаг фарста хӕдзӕрттӕ сног кӕнын. Депутаттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй цӕрджытӕй бирӕтӕ уый тыххӕй хъаст кӕнынц. Разы не сты, цы уавӕрты цӕрынц, уымӕй. Домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Цы ног проект цӕттӕ кӕнынц, уый фадат ратдзӕн фондзуӕладзыгон кӕлӕддзаг хӕдзӕртты бӕсты самайын ног фарастуӕладзыгонтӕ. Уый фӕрцы хъавынц уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕмбырды архайджытӕ иумӕйагӕй уыцы закъоны проектыл схъӕлӕс кодтой. Ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты ахуырады закъонмӕ дӕр. Хауы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны бартӕ бахъахъхъӕныныл, цӕмӕй сӕ бон уа астӕуккаг ахуырад райсын. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Сӕ иу республикӕйы бюджет. Уый тыххӕй ӕмбырд сараздзысты 12 ноябры. Закон поступил, проект бюджета у нас на руках, поэтому в комитетах сейчас прошу вас внимательно посмотреть, поработать. И все вопросы, которые возникают, надо будет и Минфину задавать, и отраслевым, соответственно, министерствам, ведомствам. Конечно же, социальные законы имеют приоритетное значение, важность, и по ним надо смотреть, определяться. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз кусӕг балцы уыд республикӕйы районты. Бӕрӕг кодта социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты арӕзтад. Дзӕуджыхъӕуы дӕр бабӕрӕг кодта цалдӕр бӕстыхайы. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕуынц куыстытӕ ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг дӕр, дӕттӕм ын ныхасы бар. 10 корпусӕй цыппар цӕттӕ. Аразджытӕ архайынц ӕртӕ къордӕй. Кусынц радыгай, кӕрӕдзи ивгӕйӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Афӕдзы кӕронмӕ объект хъуамӕ уа цӕттӕ. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер арӕзт цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Чи сцӕттӕ, уыцы корпустӕм тагъд рӕстӕджы баласдзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Арӕзтадон куыстытӕй зӕрдӕ бӕргӕ райы, фӕлӕ Южныйы поселочы цӕрджытӕ сагъӕсы бацыдысты. Диспансер куы срӕвдз уа, уӕд хауӕццӕгтӕ кӕдӕм цӕуынц, уыцы хӕтӕлтӕ куы атоной, уымӕй тӕрсынц. Фӕлӕ дзы аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕхсаинагӕй ницы ис. Аразын райдыдтам нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сыгъдӕггӕн хӕтӕлтӕ. Кусдзысты гидрохлориды фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ канд хауӕццӕгтӕ сыгъдӕггонд нӕ цӕудзысты, фӕлӕ ма къӕвдайы доны лӕсӕнтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕу, ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлд. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ныридӕгӕн куыстытыл бахардз кодтой 100 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ пенсионный фонд. Рацарӕзты пъланмӕ гӕсгӕ интернатӕн ног мебель балхӕнынӕн ӕхца нӕ уыд. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бабар кодта ацы фарста алыг кӕнын ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын. Дарддӕр Национ музей, равдыстыты бынат ӕмӕ фонды ӕвӕрӕн бынӕтты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Тагъд экспонаттӕ музеймӕ ӕрбаласдзысты. Фыццӕгӕм уӕладзыджы ныридӕгӕн равдыстытӕ аразынц. Площадь выставочных залов на этом этаже. Фыццаг уӕладзыджы залты фӕзуат у 600 квадратон метры, дыккаг уӕладзыджы дӕр афтӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ам кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Ӕртыккаг уӕладзыджы та уыдзӕн административон бӕстыхӕйттӕ. Уымӕй уӕлдай аразӕм хицӕн блок дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ уым уыдзӕн кафетерий. Дзӕуджыхъӕуы ветеринарон лаборатори Цӕгат Кавказы нымад у ӕппӕты рагондӕрыл. Йӕ сӕйраг нысан у тӕссаг низтӕ рабӕрӕг кӕнын, хӕрынмӕ бӕзгӕ хойрӕгтӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнын. Мы работаем по госзаданию. И госзадание в полном объеме выполняете? В полном перевыполняем. Перевыполняете. Перевыполняем, да. А помимо вот нашей республики к вам обращаются? Значит, помимо нашей республики мы работаем с прилегающими республиками. Это Чеченская республика, Кабардино-Балкарская республика, Южная Осетия. Джызӕлы та спортивон фӕз байгом. Дыууӕ ног футболӕй хъазӕн Джызӕлы та байгом спортивон фӕз. Дыууӕ ног футболӕй хъазӕн бынаты. Ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдонӕн та ног трибунӕтӕ. Тӕхынӕн фӕндӕгтӕ, нырыккон тренажертӕ. Ацы спортивон фӕзмӕ хъӕуы фӕсивӕд бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ни одна Олимпиада, ни одни Олимпийские игры не обходились без побед наших великих спортсменов. Я желаю, чтобы наша молодежь, дети тоже пошла по стопам вот этих больших олимпийцев. И ваши дети, наши дети в будущем тоже становились олимпийскими чемпионами. Амалхъом адӕмӕн ӕххуысы программӕйы ис дыууӕ объекты: компани «Сигма» ӕмӕ туристон комплексы арӕзтад. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Цыппар стъалыйы нысаниуӕг кӕмӕн уыдзӕн, уыцы фысымуат дӕр фӕрӕвдз кӕны. 2019 азы фӕнд кӕнынц къахдзоныгътӕн фӕндаг саразын. Цӕгат Ирыстоны йын ӕмбал нӕ уыдзӕн. Компани «Сигма» та хъӕбынты ӕмӕ къалбӕстӕ уадзӕн куыстуат. Ӕхцайы фӕрӕзтӕн се рдӕг радих кодтой федералон бюджетӕй. Объект байгом кӕндзысты 15 декабры. Ног куысты бынӕттӕ дзы уыдзӕн фӕндзай. Такая большая задача общая – выходить за рынки республики. То есть готовая продукция, если проект будет выходить за пределы нашего рынка, значит, мы, скажем, такую в хорошем смысле агрессивную экономическую политику выстраиваем. И надо, начиная, допустим, вот с небольших таких производств, эту стратегию продвигать. Ӕнӕнизхъахъхъӕныны ахсджиаг объекттӕй иу у Алагиры районы рынчындон. Ремонтировался за счет средств Резервного фонда президента Российской Федерации. Ремонт сделал на высоком уровне, на качественном уровне, то есть программа освоена. Но можно было бы вопросы оснащения данных площадей оборудования решать чуть-чуть по-другому. И мы, наверное, в какой-то такой форме Министерству здравоохранения порекомендуем, чтобы в будущем вот формат строительства, реконструкции строили чуть-чуть по-другому. Хицауады сӕрдар йӕ фӕндаг акодта Црауы дыргъдӕттӕм дӕр. Кусӕг балцӕй разыйӕ баззад. Пхалгаты Светлана, Уазиты Зӕлинӕ, Виктория Базгадзе, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Митингтӕ аразыны фӕтк чи хала, уыдоны абонӕй фӕстӕмӕ ивар кӕндзысты 100 000 сомы онг. Ахӕм закъон бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Мадзал аразджыты хӕсты нымӕц фӕфылдӕр. Афтӕмӕй митинг аразыны фӕнд куы нал кӕной, уӕд хъуамӕ хицауад ӕмӕ адӕмӕн бон раздӕр фехъусын кӕной. Кӕннод та ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Уымӕй уӕлдай ма адӕмы ӕрӕмбырд кӕныны размӕ хъуамӕ митинг аразӕг фехъусын кӕна, цӕй номыл уыдзӕн, уый дӕр. Мы тогда разбирали. Армукъа Чырыстон Иры ӕхсӕзӕм хатт абон байгом Дзӕуджыхъӕуы. Культурон рухстауӕн мадзӕлттӕ, дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ, къухӕй конд цымыдисаг дзаумӕттӕ, сыгъдӕг дзуӕртты нывтӕ. Ахӕм хъӕздыг рауад армукъа. Бабӕрӕг ӕй кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйӕн. Спорты галуан Манеж-ы абон у диссаджы бӕрӕгбон. Ам алыхуызон ахорӕнтӕй цӕст рӕвдауынц дзуары нывтӕ. Армукъа Чырыстон Ирмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Удӕй сыгъдӕг ӕмӕ хуыцаууарзаг. Бирӕтӕ сӕхи Мӕздӕджы Мады Майрӕмыл бафӕдзӕхстой, сыгъдӕг иконӕйы цур сарӕзтой сӕрмагонд службӕ. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь. Зӕххы къори ис афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы алы рӕттӕй ӕрбацыдысты чырыстон адӕм равдыстмӕ. Мӕ уже ӕртыккаг хатт дӕн, ӕртыккаг аз и ацы равдыст. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уже балымӕн стӕм, бирӕ зонгӕтӕ нын дзы и. Чырыстон адӕм кӕрӕдзи базонынц, Хуыцаумӕ кувынц. Мӕ ахӕм равдысттӕ арӕхдӕр куыд уаиккой Ирыстоны. Ацы цымыдисаг мадзал арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы хъӕппӕрисӕй. Ӕххуыс та сын бакодта горӕты администраци. Армукъайы архайынц Уӕрӕсе ӕмӕ хӕстӕг фӕсарӕнтӕй 100 куыстуаты. Се хсӕн моладзандонтӕ, аргъуантӕ, рауагъдадтӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ. Ӕвдисынц алыхуызон продукци. Ис дзы мыд, хиконд хостӕ, дзуары нывтӕ, чингуытӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр диссӕгтӕ. Ацы равдысты руаджы бирӕтӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцаумӕ ӕрбаввахс вӕййынц. Цавӕрдӕр ӕвзӕр низтӕй адӕм сӕхи сдзӕбӕх кӕнынц. Мах дӕр ацы равдыстмӕ ӕрластам дзӕбӕхгӕнӕн хос. Бирӕтӕн баххуыс кодта. Раздӕрау йӕ аразджытӕ бацӕттӕ кодтой культурон рухстауӕн мадзӕлттӕ дӕр. Уыдзӕн дзы фенӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ кӕнӕ та кинонывтӕм бакӕсын ӕмӕ аив дзырдмӕ байхъусын. Чырыстон адӕмӕн та йӕ дуӕрттӕ байгом кодта равдыст армукъа Чырыстон Ир. Спорты галуан Манежмӕ йӕ бон у ӕрбацӕуын алкӕмӕн дӕр райсомы 10 сахатӕй изӕры 16 сахатмӕ. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон армукъа арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал бацӕттӕ кодтой социалон лӕггӕдты центры кусджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан у центры архайд равдисын. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы хицауад, центры лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны ӕмӕ чи спайда кӕнинаг, уыдон. Мадзал аразджытӕ радзырдтой, ӕххуысхъуаг адӕмимӕ се ргом куыд здахынц, уый. Алкӕй бон дӕр кӕй у центрмӕ ӕрбацӕуын, центры кусджытӕ архайынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн. Сӕ бон у хӕдзары куыстытӕ бакӕнын кӕнӕ сывӕллонмӕ цӕст фӕдарын. Ацы аз центры лӕггӕдтӕй спайда кодтой 6000 адӕймаджы. Уый махмӕ гӕсгӕ у тынг хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уыцы куыстытӕ мах кӕнӕм тынг аслам ӕмӕ йӕ бон у цыфӕнды, цыфӕнды адӕймагӕн дӕр ӕрбацӕуын ӕмӕ йын мах ӕххуыс кӕндзыстӕм. Куыд зӕрондӕн, куыд бирӕ бинон, бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, пенсионертӕн, инвалидтӕн. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Борыхъуаты Али. Фондз азы дары тӕрхъустӕ. Куы йӕм фӕзындысты, уӕд ӕм дыууӕ йеддӕмӕ нӕ уыд, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бабирӕ сты. Афтӕ йӕм фӕзынд фермӕ саразыны хъуыды Зилгӕйы. Борыхъуаты Али йеддӕмӕ ахӕм куыст ничи кӕны. Нӕ уацхӕсджытӕ йӕм уыдысты уазӕгуат ӕмӕ бацӕттӕ кодтой мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Вот сено, вот сюда, между двумя клетками сено кладешь, вот. Ахӕм къалатитӕ Борыхъуаты Алимӕ бирӕ ис. Алкӕм дӕр дзы фондз тӕрхъусы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕрынц иумӕ хӕларӕй. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сын сарӕзта. Уый та уӕлдай ахсджиаг у. Ныртӕккӕ йӕм ис ӕртӕсӕдӕ цӕрӕгойы. Фондз азы кӕны ацы куыст. Схаста цалдӕр хуызы, калифорниаг тӕрхъустӕ ӕмӕ урс великантӕ кӕй хонынц, ахӕмты. Али куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм хъӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Сӕ хӕринаг хъуамӕ уа хӕрзхъӕд. Хӕрынц надхор, хус дзул, сухаритӕ, дуканитӕй фӕстӕмӕ кӕй ӕрбаласынц заводмӕ, уыцы дзул. Иу ма исламӕй фӕуӕй кӕнынц, уыдон дӕр сӕфгӕ кӕны. Мӕ махӕн дӕр хорз у, балхӕнӕм ӕм иу 300 штук балхӕнын. Мӕ сӕ дыгай дихтӕ ныккӕнӕм, сӕ хурмӕ акалӕм кӕрты. Мӕ иу бонмӕ бахуссынц, мӕ сӕ афтӕ баппӕрстай, цы нимӕдон 10 минутмӕ ахӕрынц. Чъизи хӕринаг нӕ хӕр, хормаг амӕлдзӕни чъизи хӕринаг бахӕрыны бӕсты. Сыгъдӕг дон сын хъӕуы, сыгъдӕг хӕринаг сын хъӕуы. Стӕй мӕнӕ херун куыд сыгъдӕг у сӕ бын, хъуамӕ афтӕ сыгъдӕг уа. Чъизи куы уа, уӕддӕр мӕлгӕ кӕнынц. Тӕрхъустӕ дарыныл Али ӕппындӕр нӕ хъуыды кодта. Афтӕ рауади, зӕгъы. Йе мбал ын дыууӕ балӕвар кодта, ӕмӕ йын цалдӕр мӕйы фӕстӕ бабирӕ сты. Уӕд хъуыды кӕнын райдыдта, фермӕ саразон, зӕгъгӕ. Йе рхъӕуы ахӕм йӕ размертӕ 50 метров йӕ дӕргъ, йӕ уӕрх та 12 метрмӕ. Хом бацӕудзӕнис 250 клеткӕтӕ, клеткӕтӕ се хсӕнты цӕуӕн куыд уа, кусӕн дзы куыд уа, кормушкӕтӕ дзы куыд уа, родильнитӕ дзы куыд уа. Мӕ уыцы 250 тӕрхъусы Хуыцау куы зӕгъа, стӕй мах ӕгас ком кусджытӕ, йеуӕды, значит, рауайдзӕни афтӕ. Иу зад ныккӕндзысты дыууӕ минмӕ рдӕг. Борыхъуаты Алийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ фермӕ уалдзӕгмӕ уыдзӕн цӕттӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тӕрхъусты нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн, бауыдзысты 3000-мӕ ӕввахс. Йӕ къухы куы бафта, уӕд сӕ уӕй кӕнын райдайдзӕн. Ӕлхӕнджытӕ йӕм ныридӕгӕн дӕр ис. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд абон тхэквондойы спорты галуаны. 453 ӕвзонг чызг ӕмӕ лӕппуйы равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Райстой ног ронтӕ. Ацы спорты хуызы йӕхи чи архайы, уый хорз зоны ног рон ног ӕнтыстдзинӕдты бӕрӕггӕнӕн кӕй у, уый. Йӕ райсын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Афӕдз дыууӕ хатты ӕрыгон спортсментӕ дӕттынц фӕлварӕнтӕ, сӕ арӕхстдзинад бӕрзонддӕр кӕнынц. Саурон рамбулын у се ппӕты стырдӕр бӕллиц. Нӕ республикӕйы тхэквондойы сӕйраг тренер Авет Оганесян цы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы мадзалӕн ис стыр ахадындзинад куыд фӕсивӕдӕн, афтӕ тренертӕн дӕр. Уӕдӕ ныййарджытӕ дӕр сӕ сабиты ӕнтыстдзинӕдтыл цин кӕнынц. Тынг ӕхсызгон мын у абон ацы бӕрӕгбон дӕр ӕй схонын ӕмбӕлы, сывӕллӕттӕ цин кӕнынц ӕмӕ мах дӕр цин кӕнӕм сывӕллӕтты тыххӕй ӕмӕ ацы бон ацы чи йӕ скодта мын ацы хъуыддаг сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ дарддӕр дӕр сывӕллӕттӕ куыд архайой ацы спортивон хабӕртты уӕхӕн амонд Хуыцау рад. Юбилейон стыр акци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Ӕфсӕддон сгарӕн службӕйы 100 азы юбилей сбӕрӕг кодтой дунейы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтӕм схизгӕйӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Мӕскуы, Сочи ӕмӕ Краснодарӕй альпинисттӕ Уӕлахизы тырыса ныффидар кодтой дунейы бӕрзонддӕр къӕдзӕхтыл. Фыццаджыдӕр дыууын ӕртыккӕгӕм февралы Сырх Ӕфсады 100 азы юбилейы бон Цӕгат Ирыстоны къӕдзӕхты сӕрӕй акастысты, уый фӕстӕ та бахӕццӕ сты Европӕйы ӕмӕ Кавказы бӕрзонддӕр бынӕттӕм Эльбрус ӕмӕ Хъазыбегмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы бафтыд 30 хаттӕй фылдӕр. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Дзӕуджыхъӕуы администраци адӕмӕн хъусын кӕны трамвайты цыды уагӕвӕрд зымӕджы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ивд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Абонӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ суанг ӕртынӕм апрелмӕ Фӕндзӕм ӕмӕ фарӕстӕм трамвайтӕ цӕудзысты дыккӕгӕм ӕмӕ дӕсӕм номырты маршрутыл. Ӕрлӕууӕн бынат куыст кӕндзӕн ОЗТ-йы ӕрлӕууӕн бынаты онг. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.